Oh, naleza lenhlungu makwedini. Yeah. Guys, go blind. Go blind, guys. Abantu amatikiti abanawo. Especially KZN kubhlungu KZN abanamatikiti tu. Iwari yami kuba ngisabo zibala amatikiti. Unobathengwe ngubani? Xesha phi? Ayiwanda thengwe ngubani xesha phi? Hayi history yefinal imbali leni final imbali. Kodwa ke masithembe kuzoba ngomso sekukho icebo guys, sekukho iplan noba ngabantu abawathengisayo. Ibuhlungu kakhulu into othi useprovinsini yakho bra ubukele ibhola ibukelwa ngabantu abasuka kude kwiprovince yakho, ubukele iBhola TV ungazange wayibukela iBhola TV. Andithi abanye abakwezinye iprovince andibasizeli bona, but iWest emntwini walo province, iWest ibuhlungu imbi. Kodwa ke guys, yona nto funeka sithethe ngayo kakhulu ngamandla into ethi abalandeli bebhola base-South Africa funeka bazithande. I-Nedbank Cup guys is only 90 minutes. I-Nedbank final ayina value ngaphezu kobomi bakho. I-Nedbank Cup final ayina value ngaphezu kwefamily yakho. I-Nedbank Cup final ayina value ngaphezu komzimba wakho. We know uNedbank uyenzile ipotya yenzileyo, ipina butter yenzileyo. Awugqiba wayazi buzawubalekela kwi-high security. Oyikisa abantu nge-security namapolisa yonke into. But guys, ningaqali kwa i-attempt if awunalo itikiti guys. Namani lalo. If guys awunalo itikiti ungasondeli ngasebaleni, because uzawuqala uxhatshazwe ngalamapolisa ezabe etshekitsha kwamoto kwantoni Saturday. Azaqala kubethele ungabi natikiti, ungakabethelwa uyotoyitoya. Ngase guys sizithande, sihloniphe thina, sihloniphe neefamily zethu. Sizazi uba kunabantu abasixabisileyo iifamily zethu emakhaya. Andithetheleli Kaizer Chiefs supporters zodwa, ndithethela zonke ii-supporters zase-South Africa. Even ii-supporters ze-Sundowns nezinye iitimu ezingadlali ifinal. Because i-football ayo ye-Kaizer Chiefs ne-Pirates yodwa kule weekend. I-Sundowns supporters bakhona bebefuna ubukela igame but abakwazanga wathenga kuba amatikiti aphelile. Zonke ii-supporters zase-South Africa. But ndiqinisekile ezisefuthwe kakhulu ze-Kaizer Chiefs and Orlando Pirates supporters abo bangazukwazi ubukela ibhola. Madoda, ningayijoyini imikhuba yezinto engathi izawuphakamisa idolo. Ungangeni kwi-gathering efuna ukulwa guys. Into yokuqala emayifike uba uzele cinga ngabantwana bakho, ucinge ngomfazi wakho, ucinge ngomama wakho notata wakho,
ucinga ifamily yakho yonke, uyazi uba uyaphangela, unoxanduva losebenzela abantwana bakho, because laa nto ingakutyela iintsuku usesiseleni uvalelwe, ingakutyela iiveki usesiseleni, ingakutyela iinyanga okanye iminyaka, okanye ingahamba nobomi bakho kuphele ngawe. So lo mapolisa ke azabe phethe i-R5 ne-tear gas ne-pump action, makahlale hodwa phaa, sibe sihamba ngo-Love and Peace wamakhosi. Abanamatikiti bangene estadium smooth, abangenamatikiti baye kwiindawo ezinezikrini. Ndivile KZN sikhona iskrini eBeach Front, eSouth Beach, ikhona i-big screen ezaba phaa. Nakwezinye ke indawo guys, bakhona Max, bakhona Ace. Siyayazi bakhona abantu abazawutravelisha without amatikiti. I-KZN yi-home of tourist. Ungazikhupha kube mandi guys, ngexesha lematch uhambe nisondele endaweni yokufutshane nizawuvumelana ngayo, nibukele ibhola. Uphela kwegame bazawubuya abantu estadium kudityano, kube mandi, kucelebrate iteam ewinileyo. Udlame alakhe guys, udlame aluphilisa. Udlame luhamba nobomi bakho, udlame luhamba nomphefumlo wakho, udlame luyakususa kwifamily yakho, udlame lushiya injuries. I-Nedbank Cup ayoyoqala nokugqibela le party, ndiqinisekile nayo uNedbank ufundile. Ufundile uNedbank, funeka izinto azenze ngendlela uNedbank. Le ayenzile akanokwazi noyi-explaina uNedbank bebesenzani. Kodwa let's hope ufundile isifundo uNedbank, akawuphinda ayenze into enje. Lo myalezo ke ndiwuthumela kubo bonke abalandeli bebhola yaseSouth Africa. Bonke abalandeli bebhola eSouth Africa. Madawana, Chiefs, Pirates, AmaZulu nabanye. Ngoba guys, indaba yamatikiti ayibethanga Kaizer Chiefs yodwa, ayibethanga Pirates yodwa. Ibethe bonke abalandeli bebhola baseSouth Africa. Enkosi.